Cześć, nazywam się Tytus. Dzisiaj do mnie doszła paczka od Traxasa, dokładnie model Teton, taki malutki, fajny. Zaraz Was zaproszę do obejrzenia otwarcia pudełka, co dostajemy w pudełku. To więc co, nie przedłużajmy, otwórzmy wreszcie to pudełko, bo jestem ciekawy. To teraz czas otworzyć paczuszkę. I model się ukazuje. Tutaj mamy pilota. Tutaj bateryjki w zestawie do kontrolera, czyli do pilota. I ładowarkę samochodową, żeby ładować baterię do modelu. W zestawie jeszcze jest instrukcja. Paragon. Model jest przyczepiony takimi drucikami do pudełka, żeby nie odpadł. Po otwarciu, to znaczy po zdjęciu karoserii, tak wygląda model. Tu jest bateria. Tu są amortyzatory. Silnik. Podłączenie do baterii. Model włączyłem. Model jest włączony i dodajemy gazu. Się skręcają koła. No dobra, teraz czas na jazdę próbną. Pojeździmy sobie teraz w lesie.
Jak Wam się podobała jazda próbna tym modelem? Trochę już się ukurzył. No nic, pojeździł w terenie. Słuchajcie, ja go kupiłem tylko dlatego, bo chcę mieć taki drugi model do plecaka, jak ja to nazwałem. Taki mały, żeby włożyć sobie w plecak, jak idę na spacer do lasu czy coś. To żeby sobie pojeździć przy okazji. A na taki fajny teren to mam model Summit 1,10 skala. No porównać te dwa modele jest bardzo ciężko, ponieważ ciężko jest porównać te dwa modele, bo po pierwsze wielkość inna, ciężkość modelu. Wiadomo, że tamten Summit cięższy, to lepiej jeździ po konarach, nie wyrzucają go tak w powietrze jak tego małego, że mała przeszkoda i się dzieje dla niego wielką przeszkodą. No ale to jest mój dodatkowy model, tak jak mówiłem, więc nie przejmuję się tym, a tylko tak dorywczo, jak idę na spacer, wziąć sobie pojeździć. Jeśli ktoś by chciał taki mały model, jak ja mówię, dorywczo dla dziecka, to wiadomo, że taki mały jest lepszy niż duży. A Wy napiszcie w komentarzach, jakie używacie modele, jaką skalę macie i co uważacie o takich małych modelach. Ja dziękuję za obejrzenie. Oj, słońce atakuje mnie spod drzew, bo jestem w lesie właśnie na spacerze. Testuję ten model. Cieszę się, że wreszcie go mogłem przetestować. No nic to napiszcie jeszcze raz w komentarzu, jakiego modela używacie, co sądzicie o takich małych. No i co, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!